Gypsy sunga ihet nu a le, ahing dinga chu kikoi talou hi. Kalung hi agim mama jengin, lhamonna thu kasei dam, tilkhouna thu kasei dam, gentheina thu kasei dam. Ahilouleh, jail a um ho thu kasei dam ti, akhop lou lai. In kho. Hile, amasa penpen in, hun pha le, hun kipa um le, phat pha eipetu Pa Pathen chungin kipa thu kaphongin. Anina in, tuni nikho a, houbung nu le pa te hon hitabang kin loupi tah mai neigonpeh uva, hitabang phat pha imat khom jeh un, houbung mipi nu le pa te chun kipa thu kaga phongin e. Ajeh chu, kipana dede jong hi, gal laitah hiuvin, khosung jong hi, mihem hi ikim pouvin, hijongle um khamkham in, hiti ahin, kin gonte ho neina tohpeh un, neina bolpeh un, ken jong kakingaitona gam a chun, kalungkhamna pentah ji chu, kikimuto untin, khosung te ho hi ana kihallhum tan tin, nu le pa tamtah te ho gal a tolin, athi amang ana um tan tin, hitia hin, kholai hin kikimuto untin ti chu kana kinem ji pon. Hijongle Pathen in imacha liam koi umlou keiya, hitabang hin, bitkeicha, khosung le agamkai te ho eina ven jeh un jong, Pa Pathen chun kipa thu kaphongin, tuni nikho hin, keima kin jong chu hepon hijongle, sopi u le nao, tu le cha, kahet thei dol a, ngaina jeh a, kahung kou ho jouse jong, amel kamu in, naboncha chungin kipa thu kaga phongin e. Ajeh chu houbung nu le pa te hin, ankong le maicham eisempeh tah diu jeh a chu, sopi u le nao te ho, adeh deh a, ihe, neihin umpi lou va le, kalungkim lou ding jeh a chun, kahung hetsah in, neihung peh cheh jeh un chun kipa thu kaphongin ateng le, hiche gamsunga haosapu, ipau, khenkhat dinga ipu, Khupneilun jong, ipa Khupneilun jong, ana kikouvin ama jong, melmu a, tahsa dama chukum lai, khojol te ho, hung lo thei le, hiche maicham te ho, hung sem thei a, hung kalson din ama chungin abitah in kipa thu kaga phong kit in e. Ahile, keiho, asang ahiuva, sesem ahiuva. Mana ana kium a chun ahing dinga ana kiging talou te chu Pathen phatna jal in Imphal sunga bit chan teng gei chu pohlhung in kaum kit un, kabit un. Bitna jong chun, muna jong chu akinei tahtah deh pon. Hijongle akho hung vah kit in, kho hung vah nung in jong, pung 3 lama chun eipodoh kit un. Eipodoh diu phat na, kamso le oso ho hung ging a chun, ita in a na um kha lou nau nache diu ahitai, eitiuvin kakhut u chu kanung kale a eikan un. Gypsy sunga ihet nu a le, ahing dinga chu kikoi talou hi. Hijeh a chun eikikap li dinga hi kiche tai tin, Gypsy sunga chun taona jong amani jong kiman tho inte ti chu katahsan. Amani chu Gypsy khat a chun aheng un, kei chu Gypsy khat a aheng un, khoilu pon kakeng toh langa chun eikhu khum un, kalu chan teng gei chu adoh in, katung tun athah in. Hiti chun akinotna ding la umlou, thah tenten ji. Hiti chun kalu kaphoh ji le, ta eisit lhum kit jiu le, kiphongdoh thei ji lou, katung tun thah ji chun. Hiti chun gari chu hung ngah u le, ta kalu kaphohdoh le center jail kitin cha chun lungmonna lentah akinei in. Asung lama chun thohna ding ijat um tahen lang, ijat khatvei chu center jail a chun ihinkho hi kicholdoh ding tai ti chu kakinepna le kakipana ahi. Hijeh a chun thilpha po kilou jeh a chun, mi toh kilang hi kihi jeh a chun, i thilpoh ho chu asa khi ahi jeng e. I thilpoh ho chu mi toh kilatna le kithatona thil ngen chang ahi jeh a chun, koima jong chun eidai dep deh pouvin. Thohna ina ho jong chu aumpoi kati pon, chu ho chu aumsan, a detail in kisei lou le, kathoh sa u ahitan. Chuteng le, kei jong chu mol a eijep jing lou hel vang a chun, DO khel a kipat a chun, kato eipeh ding toh, kangei phe eibeng ding toh, room kalhun kah a seuva chun tichun eibop toto jeng. Ahile amani jong chu hitima chun bol unte ti chu katahsan u. Chua chun, ei chu ti bol phat uva, kaloi teni jong chu, hoilanga um hi jong chu kahe tapon. Ahile kalhun u le, koima nakihouto theilou diu. Imi isa tamtah ana um ahin. Amaho toh jong eikihousah lou. Ahile jingkah kho hi hung vah tan. Kho hi hung vah phat na hin, maiphin a kahung potdoh le asang hi gal a hi kamu. Ahile aphei langa number 1 langa hi akoi u dem ti sisem chu kavet lele jeng le kamu tapon. Ajan chun ka imu thei himhim tapon. Ama hi chapang khangdong jong hi jeh a chun, eivoh lipi uva bora hi apai mang u tante ti chu kalungthim a kei le kei kakigal lamkai in. Hiti chun hapta khat hapta ni sung chu imu theilou, an le tui jong donlou chun hiti chun ka um in. Chuchu nikhat hi kadammo in, kadammo phat na chun, MI a lou kilah dinga hi kache a. Ahile, kalung chu kagel a ahile waiting shed na chu kana tou le. Amaho hi asam hung kimet in, aloi ho li le nga toh hung kilhon le, keiman kahethei tapon. He pu hung ti le. Chua chun kalung hi among tan. Koi ham ti kavet le, asisem dinga jong chu katahsan behseh tapon. Asam ahung kimet tah jeh a chun, atil a chu samsau ahi jeh a chun. Hiti chun, ajan a chun, ka imu thei tan. Hiche jan seh seh chun nomtah in kakicholdo in ka imu. Ahapta khat, ahapta ni masang a chun abang le jan teng le kathoudoh in, katouvin kangkal noiya chu thoukang chu le thoukang chu chuti jeng. Junthai kapot kah jongle eipeh bol man ji hi. Hiti chun, mi chu pung 9 a pat a khu kipao thei talou hi, kihouto thei talou hi. Hijeh a chu mi kisukhang thei talou. Mi imut disturb bol lou ding ti chu pung 9 a pat a khu pung 9 nung lang se chu ahitan. Hiti chu ana hi jeh a chu, koimacha ikam le o a chu kihouto talou hi. Junthai iche le che jeng hi. Kimu thei ji lou kei chu. Ahile, kalunggel a chun. Ahile, ama hi, ahinkho bei hitan lang le, kipotdoh hen lang le, anu le apa te hon, natupa pa hoiya nakoi tam eiti le ipi kisei ding tam ti chu. Kei kigal lamkaina le, kalunggel a chun aumin. Hiche chu kei le kei kakipoh lel in. Kalunggel te ho chu hung sang deu, hung sang deu, hung sang deu, hiche langa kikapto ho le, akibol bol jeng ti hi kahe jiuvin. Che thi gam tauvin te ti pa chu. Ilunggel sanna in kanei in. Lunggel nopmo nin akinei in. Ahinla, Pathen lungsetnan imacha chu bol theina pon phone line hi ahung hi thei phat in Thangboi jong, Veven pa jong hung kibol doh in. Hichea chun boi, kho le veng te hoi dam nam. Ahilou a le, tehse um ho cha jong chu, dam le nai na vam napi te ho, nani te ho jong chu. Ahilou le, nupi upa ho jong chu, dam na vam ti pa chu kadon, kapha pha nauve ti chu. Ahin, hichea chun imut le, ium dan te ho chu, an le tui neh dan te ho chu, ahung tui doh. Hiche chu kahinkho man dan hin ateng le, sang jong hi kagel jin, kakihou ji vang ma chun, kaga hou ngam be be ji hi. Ajeh chu kei eingoh tante, chijang jail a akilut hi, ti po kiphat lam nan kadim kit ji. Kahou kha be be ji pon ajeh chu, RIB training ding ahung kisei, ahung kikhen a chun, ale ama hi jail a um nalai. Aloi ho hi che ding ti chu, o le kam te ho kihe ta. Ahile ama che thei lou ding ti chu ka lunggel a chun nom thei behseh lou in. Ahile, ei ngaito ho cha hin, lanna in be le nan be lan lang ama be na pot ti hin lang. A thil, a kham i khat na hi join na bol thei hen lang le, i kipa na hi bukim inte ti chu, ka gel jin, ka seidoh lou vang a chun. Hiti chun, a kigel in, i lunggel chu, a bi pon. Ta chu, i hinkho te ho chu, hiti a chun, hung kimang to ven. Tuni nikho hin, a deh deh in, houbung mite chun ka kipah. Ka tina chu, i kho veng chu, gal la hin Thangboi in hung phone. Ga seidoh ing ka ti. Hepa, kho le veng ho la jam jam jeng tan la, i ti di hu, i ti, kan um uva, kana ti di hu tam, ahung ti. Ahin boi, gal la hin, koi jong chu ki oimo thei pon. A jam khat chu jam in tin, a che khat chu che jong le. A um ho a dinga be chu a jam ho chun. I khuru lou va vang chu. Hita hi cha le nao te ho, ka ji le cha te ho, ka thahdoh ding hi. Keiho be vang um, ka um diu ahi ti vang ti leu chu thil ho ahi. Ahinla ati talou va jong le, kamsi cha jong ana hu. Ahinla khoche dan chu, nahet nom uva le 2007 kum a dan, kiji, kho dan, ana kisem chu ana ve leu chu. Hicha chu kim tante. Ti chu, kahin sei in. Hicha dan kiji a chun, koitabang khosung, dalha ding aum a, ahile, cha um hen lang, athil nei ho jouse hi, khosung mi, atu acha, adeisah mi, kipe hen ti chu dan ahi dom. Hiche chu khosung mite toh ina kihounau le, acheng jouse toh ina kihounau. Hiche dan chu, ina nei u hin. Dan dang chu sem be ding jong chu umlou ahi. Hiche khat chu thil hi ana um in, kakipah in tuni hi ahin, aum khat um talou jongle, um sun in, hiti hin neina welcome un. Hitabang geija Pathen koma kipa thu neiga phonpeh uva, nei welcome uva le, Pathen in, ahin chu alangkhat langkai chu ahi ding mong jong hi. Kei a dinga chu, tua hi kei chu napao kahi in. Kei chu ka accident a hi jongle, ajut jol dinga chu, ka houbung mite chu nahi kit un. Kathi a hi jongle, eivui kit ding chu, ka houbung mite nahi kit un. Ateng le na houbung chu, kilem louna le, lungngaina lhasetna alhun a jongle, asem tup kit ding chu kei kahi kit in. Ahin chu tuni ni, nakin bol u hi, oimo aumpon kipana kin ahin. Lhingset in kangai in, kakipah e ti chu, kaga phondoh e. Hiche chu, mi tamtah in, anei jou lou te, kei chungin, nei neisah un. Tun kham lou. Ahe dan a tahin neiga suhlen uva le, mi lheh lheh chu, kabang in nachung un kipa thu kahin in Pathen phatna chu. Athu alate ho chu ihet teng le ilung hi ahel jin kala sem ho chu. Jubilee a kala sem ho chu kim kasah in, hiche ho chu tunia jong hi u le nao, ngaito teng, genthei hahsat hi alamlhung lou, athi tamtah jong um maithei. Ahivang tuni chu umlou e. Hijongle kum tampi ana kicheng khom ta, kum tampi ana kium khom ta. Ipi ipu te, itu isa te, ilhanmol a kivui ta. Hiche te ho chu, iti, keiman seilou jongle, amite ho hin ageldoh diu vem ti hi ngaitona lentah kanei in, hiche la chu kana sem. Ateng le ala chu kahet kham kham a chun kasa jin, hiti chu aval si gei khu kahe kit jin, anung lam pa chu kahaimil kit jin, ihol le la kihol doh jou jin. Ale achaina chun, lhomcha chu ikho chi pena chu ina kit tauvin. Achaina pena chun malsomna thumna dinga chun, L. Phaijang kho a mite, achaina a kaseina chun, hiti chun, L. Phaijang kho a nungah gollhang te hin malsom hung nei tahen, ti chu ana kisei. Na, ala chun kahi kimsoh pon. Hiche chu kana la jih ahin. Kalungngai ni a Pathen in jih ding le Pathen in khosung mite a kipana nikho a, langkhat langkai chun, abul a chun kipana ahin, langkhat langkai chun, alailung pen a chun, athi amang ho um talou a, hahsatna ina neina ho, igentheina ho chu isuhmilna diuva, tin hiche ho chu ana kisei. Hiche pet a chun hiche la kala sem ho jouse chun kalungthim hi eisucha kit in. Hiche a chun kei jong hi Pathen a ngai kabol khel hi tamtah um tante. Tin Pathen komin ngaidam kathum. Hijeh a chun tuni chan teng gei hin ating le, hiche kom lai chu, tuni chan teng gei chun ana kikhat. Jan khat chu ka u toh, Pu Hemlen toh, U Ngamneithang toh kana mu in. U Ngamneithang in houin sung langa khun nupi ho la anei le, ka u le Pu Hemlen hi ahung lhon in, houin maiya hi ihung koudoh in, kaga potna le, nang soi la kahung lhon ahi eitin. Kei soi chu ipi a naman lhon ding jong kati le, boi, Pu Hemlen chun, nasoi bei a hithei lou khat aumin, nang soi la kahung in, eibolpeh lhon in atin. Lekha khat, jih ding khat chu hung pon kana jih in, hiche chu mithi ho, ikho uva eina beisan ho, kamuna akipan ahin. Kamanga, kamu kit khat chu kalhun jan u, ajan ni na chun kanu hi kana mun. Iti teng nahung pot ding tam eiti. Kapotna diu. Kapotna diu ken jong kahepoi. Kana ti, kana kihou. Ahile, hiche hahsatna mun kalhun te ho hi, amahon jong ahet nu inte ti khat chu kakingaito na lam e. Hichun hinkho chu ahung kimang tauvin. Hijeh chun, lhangval Lhunsang jong hi khosunga hin thina chung hi ajeng jongle, pan eilahpeh un. Ating le, tuchung boina jenga jong chun ama bei chun imacha akitong ding. Ama hung panlah jal in khosung mi ho chu, hiti chun gollhang lang ho akaihoi in, ating le, hiti chun pan hi eina lahpeh jing e. Ti teu hi kangaito le ama chung jong kipa thu kaphong in. Tun damsel in hung potdoh un. Pathen in isopi unau ho toh eikimuto sah tauvin. Ating le amahon jong ikimuto nau hi eilhalho tauve ti hi kamu in. Tuhin, Pathen in ihinna te ho la jongle, kisih taponte ti khat chu, khosung nu le pa te komin kaphongdoh in. Hijeh chun kalhasiatna imacha umpon, neilamdot nau le neikaito nau Pathen in nangho hi ale sangin malsomna pe tauhen ti khat chu, keima kamten phatthei kaga boh in, houbung mipi, houbung nu le pa te ho jong chu, Pathen in nalampi te ho, nami kaito te ho jouse jong hi, lampi phatthei boh hen lang, nu le pa lhingset hiuvin. Tunung tuvan teng le genthei hahsat na mun keiho jeng go kaipon, adang dang hung um a jongle, hiche toh jou dinga chun, Pathen in malsomna le lungthim thahna te ho pe tahen ti chu, kahung chaina kasei hin, kasei chap chi jengin, kasei khel um a jongle, kingaithem chun kasei jing lou um a jongle, alhing in kigel u hitin, hiche chu keiman phat kalahna chu chan chu himai tahen o. Amasan, kei kahot neo jin. Asei sei a hung sei gong katin. Amasan hitobang hun mantam tah eipeh uva Pathen chu loupina kapen. Anina in. Tunia houbung ilungngai ihahsat laiya. Ina monpi ahahsat jouse le igentheina a eina kithopi houbung local ho chungin kipa thu kaga phongin. Tiangle, gal chung hi kisei le. Kei hi mi lungthim hat lou kahin. Gal ahung kipat, ahung kho le. Ka lungthim lhom toh, ka insung lam boi toh, khosung lam hahsatna ngen chang boi ahung kitho tan. Hiche laitah a chu ka lung hi agim mama jengin, lhamonna thu kasei dam, tilkhouna thu kasei dam, gentheina thu kasei dam, ahilouleh jel a um ho thu kasei dam ti akhop lou lai, hinkho kamangin. Khosunga nute ho, kouchom nupi iti le houbung nupi iti hi akibang jengin. Hiche ho jouse jong hi kalunggel lhasam, gentheina, tiangle kalhinlelna, tiangle basam kakisah lai nia, nu tamtah te hon lhamonna thu eiseipeh toh, eitilkhou toh, ahilouleh abei avat eikithopi nu le pa khosung mi ho jouse komin kipa thu kaga phongin, tuni hi kaphon ding ni jong langkhat a, kei kin ni a kaphon ding, ahijongle kipa thu kasei ding jeh a chun kadalha thei pon kahung phon in eina ngaithem un. Chutiangle tu chunga hin kei hinkho le insung khosung hi madol in lunggim le lhasam lheh jeng jongleng alhanga paitol kahepoi, kouchom upa kahepoi. Nu le pa ho jouse, ahe jouse hin akimat ni uva kipatna chun, eilungngaipi a. Hiche hin, hiche chu abolpoi ti di mong mong hi hethei lou khop in. Mi hin lhamonna ahilouleh eigimpi uve ti hi kahen. Lhang ho a, nu le pa, Pathen thusei ho hitan lang paitol ho jeng ta jongle, amaho um hijongle, eilhamon uva, kalunggel eipilhinsah u, amaho jouse ahi jeh in, amaho jouse chunga jong um hijongleu Pathen min in kipa thu kaphongin, kangaito in, kalungthim a hung kilang khat la chun. Leilal pon loupi chu chulin tin, lei pahcha ho jong hi mang ding ahi tin, ti la chu kalungthim in ahung kilang in. Pathen koma kana pauchapna pipen, aphat sina kana pauchapna chu, amun amun in mi jousen pauchapnan eidel jujun. Tiangle kouchom ho jong sun le jan kahepoi, kikhopna hi. Houin kaina chun um hijongle pa thiam khat mu, hian khat an kiche khom in, nilhah sin in taokhomna akimang khom in. Tiangle ei kouchom go jong hilouvin, alhanga kouchom jouse le, alhang jong tapong kate, Kuki Inpi lah a eimi ho jouse pauchapna vanga tuni hi amaho mel imu ahi ti he jeh in jong Pathen loupina kaga pe in. Tiangle kaga seibe nom kit khat chu, ken kapauchapna kana del jui pentah chu ahile, amaho jong mihem ahiuvin, eiho jong mihem ahiuvin, Pathen, hiche kom mun chu thina ding mun jona ache lai uva, nahuhdoh a, jail mun nalhut ta a ahile, kakipah e. Ahinla, kapu natna pi pen tah chu, amaho Pathen a umpoi katipoi hijongle, amahon jong hiche muna kona chu Pathen na loupina ahung mu uva. Tiangle, ahung pon uva na loupina hi kaphon theina diuvin amaho lungthim ngaitona. Achangle, aneh don jeh uva lhasam kha uvin tin. Achangle, akingaisetna jeh in alunggel u, aselam in che khan tin. Ti hi, kana paochamna hin Pathen in ibonchauva ipaochamnau eilolhin un. Tunin, kochom mite jalin, houbung te jalin Pathen loupina iphondoh jeh un. Tuni hung lhaikhom sopi u le nao, houbung mi jouse, amimal in chibai kabuh jou pon nabonchauvin, kakipah e, Pathen loupina iphongkhom e ti hi nan kakhut kajel lam kaga tungin. Tiangle, kei hi, thu kasei them ji pon. Anunung dia masa ding jong kahepon. Hijeng jongle tuni ka aban gasei be leng. Khosunga, hinge apot khat chu pot jongle, apot kana sei jin, kachate koma boi. Ajam ho chunga jong kalunghang poi, ajeh chu thina mun ahi jeh in. Koimacha chunga ilunghan lou diu ahi. Ahinla, kana tin. Achangle lunghelnan kadimin, achangle kipanan kadimin. Ahinle, kakipah e ti vanga chu Pathen a iga tao teng kipana lama kisang thei. Pathen a itao lou tengle kipana ding mun chu ana kimu jou lou ahin. Kati ma bangin. Keiman, hiche khosung imacha katohdoh thei jong umlou. Ahivanga chu, kadalhah a ahile, Reverend pu umlouna kah in ken dalha leng. Kei, kaloi kapai ahiloule. Lunghem khan te tin, tong thei le tong thei lou puma chun ina um ding bou bou chu kati ji. Hiche ho jouse hi kangaito ahile. Pathen eipui dan hi kidang kasa val behseh jengin. Achangle, kachanga kaumin. Hiti chun kagelin, kaga lhamon. Kahung kilhamon tou jina khat chu. Songtuna inabu. Jan khat, houin in ahung tao khova un. Nute ho chu, amimal malin eipui un. Hiche dinmun, hiche din, ti eiseipeh jing kah uva chun. Hiti hin eisein. Kaluchang akoiyin. Pathen loupina namu ding ahi, eiti chu. Tuni hin guilhung kasah in Pathen chu vel vel in loupina kaphongin ahi e. Tiangle, nute ho jong hi, kakinahpi lou jong hi umpon, kalung hi akham val teng abang le khat kangoh in, abang le khat kangoh in. Hiti chun aman eilhamon thei thei in eilhamon un, eihil thei thei in eihil un. Hijeh a chun nute hon hitobang Pathen in eimusah ding jal u ahi ti kahet jeh in. Nute ho chunga kabolkhel aum jongle Pathen in ikingaidam diuvin kaga seiyin, tuni geiya hin, khosung mopohna lampanga hin gasei be leng. Aphat senin, ajo asei masa hon asei tauvin. Aphat senin meithal gingin, aphat senin ijam uvin. Hinla hikoma buhon ho hin, alhasam ni a, chi avat jongle a in a gala a. Malchan alhasam kom jongle a in a gala a. Ti chu khosung mi ho le houbung mi ho kithopi hana. Chan gei hi kilhung ahi ti ji. Kahet jeh in jong. Nachung cheh uva. Avel vel in kipa thu kaseiyin. Avel vel pun kipa thu aseiyin, angaitona ho jong aseiyin. Ahinla ama te jel mun thu aseiyin. Khosunga akipoh dan le aboi dan chu ana het pha lou ahi jeh a. Mun chomcha kaga seina chu chan chu hin tin. Mihem hina jeh a kati ma banga chun seikhel seival. Kasei dinga kilom lou, kaseidoh kha um a le kingaidam u tin. Kisei kha chun Pathen in tuma lampi a che hoina ding le lunggel Pathen a khahlona dingin athah tah in mal eisompi tauhen. Ti chu hun chomcha kaga sei ahi e. Kakipah e. Ite ho pon silpeh ding hijongle houlimna chomcha ga nei inge katin. Ipi hijongle kum khat val khosunga papi pen toh ikimuto theilou uva. Ateng le chapa teni toh kikim theilou uva kum khat val singseng lungngai le beidonga i um lai uva. Lungngaina lungmonna eipepau toh, ilhiso nau, imitlhi lon nau, kipana, nuina eichansah pauvin. Tuni teng tenga jong Pathen koma kipa thu seikhomna phat pha eigonpeh pau, i Pau Pathen loupina jouse iga pe masan. Tengle tuni hin kangaiton, mi jouse eija jong gal hi abei jengin akigelin, ilunggel jouse hi akihongin, ei bep hilou, khosung mi bep hilou, alhang le agam a hi jouse hin, ipi ham ilunggel a hi mo nui nui nomna akinei cheh in. Ahin kangaiton tuni jong hi local te hon lung hung gel them u kasah in. Mimal tinin, insung tinin, eima personal a kibol nom cheh hijongle kimo bol jeng theilou, hijongle kochom level a, ti hi alhangpi a, tuni kochom loi upate hon tabang ahung gon jal uva hi nute hon jong kalung pon silpehna phat kanei thei jeh uvin local te chungin jong kipa thu kaga seijin. Isei chomkhat gasei be leng, phat chesa ho hi chuti le khati le itin kioimona um nom jin, ken vang tu chunga thilsoh te ho hi Pathen in itu ding le ichan dinga kum khat val chate ni toh, khosunga papi hi toh kimuto louva um dinga eiphal uve kati nom in. Ajeh chu eiphal uve kati nomna chu mabana lampi pha kipana pha eikoipeh jal uva tuni hin Pathen koma kipa thu isei khom thei uvin, ateng le mi tamtah Pathen a ana kisunem lou, koimona chu louvin insung alang alanga, lai haosa te insung hihen lang, nao lunsang te insung hihen lang, ajel tang ho hijongle, Pathen a icham lou a, itiha kisuhnemna inei thei te ho le, ikhomi te ho bep hilou a, igam le ilhanga mi jouse ahepha chan in, paochapna nasatah a Pathen ibot te ho, Pathen anga kisunem tah a ipanlahna te ho jong hi Pathen in eigonpeh uva, akisunem nom lou te ho kisuhnemna ding le, Pathen nai nom lou te hon inaina diuva, chuti banga hi thilpha eigonpeh u ahi ti ihet jal in, Pathen hi aphan, mabana lampi pha eikoipeh u ahi ti kahet, kasei nomna jeh a chu Pathen in eiphal u ahi kaga ti ahin, ipi hijongle seitam louvin, keiho nute hon jong jail a tang ho pon kasilpeh nom uvin, ikipapina hilouvin, kanao Lunsang jong, in a um a chu Bible hi ve jep jep dingin kagingcha pon, kakipapina lentah, Holy Bible hi vel khat aleh soh tai ti kahen kakipapi in, ateng le haosapu jong biri jong achem in, khaini jong amum in, kuva jong anen, ahinla tuhin imacha nilouvin thenghlim tah in, alhagao hinkho kisutheng tah in ahung lhun thei te ho, tahsa a dam le bitna ahung lhun bep mu hilouva, tila sanga Pathen toh kinaina, alhagao hinkho kisuhdihna amang uve ti het jal uvin avel vel in, jail a tang te ho jal in Pathen loupina iga pe kit in, tu maban le tu i Pathen in damlai hinkho mang khom ta dinga, khosunga pan la khom ta dinga eigonna chung uvin, aum kham kham ti mai tin, khosunga um kham kham te ho toh Pathen in tahsa le lhagao a kitup tah a hinkho mang thei ta ding le haosapu jong amaban tila sanga khosung machal theina, khanlet theina a Pathen in apui theina dingin ma hung pui intin, naote ni gollhang Lunsang jong nasatah a mopohna khosunga mopohna lentah ana tuh jing ahina toh kilhon in, amopohna ban jong tu malama jong Pathen in atuh theina di phat pha le damna hung pen tin, masanga imaban diu, ikalsonna diu hi tahsa le lhagao a Pathen in phat chesa ho sanga lampi pha eigonpeh untin, ma eipui unte ti ikinepna u hina toh kilhon in, ikinepna bang uvin Pathen in athah tah in khosunga di hihen lang, jail a tang te ho hihen lang, khosung mite ho athah in malsomna vangphatnan eijang vuh tauhen ti chu achaina kaga sei hihen lang. Chairperson nu hung ding intin, Abonchauvin pon khat khat ga opeh lhon inge katin, chuchu kiho phat hitante. Dam theina diu ahi. Tahsa le lhagao a panthah ilahna diu ahi. Sabai a si hem. Pathen in hun hoi tak mai eisem peh a pauchapna ila del jui jing chet u. Tunia, tarik 13 nia program ala mang dinga kisingsa ihiuva. Ahijeh CoTU lama pat a, hichun dotna ahung sem u, jeh chu nanthei thil ahilou jeh in, ajeh chu tu le tua eipuitu boina hun sunga hin ama umalatna ahi jeh in, jeh chu nampi hitah jeh in, doisak mama le hen le, amau thupeh chu le juilou thei kihilou jeh in, jani a program mang ding pen chu mang talouvin, tuni hin mang thei in ivak um u. Jeh ho jouse tenga tuchan a eipuitu Pathen ahi jeh in, amasapen takin Pathen kiangin kipah thu um masa hen lang. Chule tuni hun a kin kibol lona jeh le tunia ibolna jeh pen u hi vak gen masang katin. Tuni hin khomite, kochom mite hung ti tang katin, akibang veve hi. Khosunga mite ho hin ibol nom chet ding, ipan nom chet ding tahsan aum a. Ahi jeh in jeh chu en ding hita le hen, abol nom mama a bol theilou ding mi kium ahi. Imihing hina in atit jolou mi kium a, inei dan in le atit jolou kium ding ahi. Kochom ten agen pen tak chu, local committee in agen chu bang hem iti ahile, jeh hi ipan khom theinau, kochom lam side toh kiton a, jeh hi ipan khom theinau, hichun ibol soh theinau chu ahi ti hi lunggel ngaitona hung kinei in. Jeh chu tuni hin jeh kin hi kibol ahi, tuni ibol u hi kochom mi jouse, khosung mi jousen ibol u ahi, ase asen a. Hichun ibol u ahi ti pa hi amasan kahung gen chen nom ahi. Local te sek in abol ahi tia la la koi le dik jou lou ding ahi. Naupang, aneo nalai te le apanga, nungak tangval le apanga, pate ho le apanga, nute ho le apanga ahi, ti hi tuni ibon u ibol u ahi, ti hi avelin kahung sulang ahi. Jeh chunga khatin hung ngang katin. Hitin vak kigen tale. Meitei ten kasim khel, kahet khel lou nak le, kahet khel ahile lengan. Hichun kahet khel lou ahi nak chun, 29 vei hi, amaho hetnan le kavak gen nom a, 29 vei hi, je mai kahi. Kangchup kahepoi, je Lambung kahepoi. Je lam chu thuchom hitale sepai atam jeh in, je mai kai se hi 29 vei hi buluna aum ta. Ahin je lah a hin, amaho hin le lungthim ngaitona chom chom ala nei sek ding u katahsan a. Ahin je tah a hin, lunggel ahum sek chu bang hem iti ahile, Pathen ni khat hi amasapen in ahung kikap a. Jeh chun meichang apok son te ahi. Je ni a ngaitona hung um chu mi jousen angaito dingin katahsan a. Je ni chun meichang ni vei pok son ti ho le kihe lou. Khat vei gi ho chu ila hetsa hi. Jeh chun veng sung hung lut dan in ala kikoi ta. Ahin je lai tah a chun mi tamtah in ingaito chu bang hem iti ahile, kimuto tapon a ti chu ingaitona hung um masapen ahi. Jeh chun je lai tah a, in neipa, Thangboi, Haominthang hin le, jeh chun numei ho le, nupi ho le, hiti chu an hon ahi, bang ahi. Hichun ingaitona uva um suk ahi. Jeh hung kilang masapen chu bang ham iti ahile tuni hi vang ti chu paolap ila nei chet u ahi. Hilele Pathen in, Pathen kengin ijamna mun u, ipanmun u, ilaboh u. Hijeh chun ilakanau tunin nuina eichansak jikin Pathen loupina ipe ahi. Hijeh bana chun hinkhomna i relation u hile koman gingcha talou ahi. Amahon le gingcha pontin, kochom mi, akhosung mi, atang mi tilouva hin ngaitona khat chu kinei ta ahi. Hijeh chun tu dekdek a apa ama hung toldoh ui ti hedoh chun, hijeh chun haksa mama thil khat ahung hita. Hile lengan, jeh relation, sepkhomna, pankhomna, nekkhomna um tapon a ila ti chu, tuni hin, nunga banga itun ding vang chu, jeh chu thuchom hitale, tu le tu in, hiti chun ihaksatnau genkhompi thei dingin, i-angun eikoipeh ta Pathen in. Hijeh bana chun, boina haksatna hung kitoh phat tak le, ahung kikapkap jing lai ho banga chun le, Lunsang hin hitin ala gen a. Apot masang dai a chun, YouTube ho velin ahilou le bang ham, thil khoi tak tak ham, ala mu ho a chun, matchak ho hi, jegul jegul a bol a tia, ala gong gal pan ahi. Ale jeh final a dinga kha ama le, hiti chu, Lamka lam ho a che ahi. Hichun ahung tunu hile, kupa thugen ham le meichang ho kha le kining deuvin tin. Hiti chun thal neilou ho a ding kha le thal kha nei ding ti chu i plan u ala hi. Ahin jeh chu, lamkal in vangsetna iti dim, bang ham alou theilou thil aum jeh kin jeh chan teng hi ila um kha uva. Hichun apoimo ngen cha ahi uva. Chule kivaihomna ho bang i nei phat tak le lengan na, jeh lai tak a, insunga hin naupang ngen cha ahi uva. Hichun kivaihomna um phat tak le lengan. Hiti chun amaho chu athem poi, ahilou le naote ho hi agen thei pou khen, aboldoh thei pou ti lampang ahi dih pou. Hichun ahom khat aum sek a. Hiti hin apathum u hin, khosung vengsung lama hin, matchak ti le hen, matchak thei mama chet ahi uva. Semlin chu agen asa ahi pou. Solna khat inei ahile, atai, tai mai ahi. Hichun Lunsang ahile, bol theilou te ho, mistri line kahe poi, ahilou le mei lam kahe poi, ahilou le bang bang ham kha defense lama le hiti chun vaihomtu in ala pang ahi. Jeh ho jouse kha haosapu ahile, area hop sung hita hen lang, hiti chun meeting nei ding phat tak u ahile. Jeh ho jouse jeh thil pathum te ho ahum lou chu, mi tomte a dinga chu kibui ma ahi. Ahinla, jeh gol dinmun te ho chu achang le, lungngaina te ho hung kibelap a, achang le, thasetna le ahung um a, hichun ngaitona chom chom ahung um sek ahi. Hilele, jeh ho lah a chun, thei dan dan in kala kikaito uva, 29 vei, buluna akium lai in le tunin, Pathen phatna jal in, koima, ama chu ala chuti tai, ala khati tai, ti aum poi, amaho le aumna mun un, jeh gol chu ahitai, ti aum poi, dan a kagen, jeh a chun igenthei haksatnau, tuni hin Lalpan, hun khat a dingin, jeh ho jouse chu, igentheina te vangphatna eila peh u jeh chu tuni a hin, jeh bol lou thei lou chu ihi lou jeh un tuni hin ibol u ahi ti hi muchen thei ahi. Bible khang thu a hin le, en leu chun, eipao a chun songkul iti jail um ahi. Hichu ahin, tuni hin Bible khang thu mong mong a hin le haksatna ala tok te, jail mun a ala tang ti ho hi le um ahi. Um da lou ahi. Akhuti le chu leigam a chu, jeh ho chu aum ding mong ahi, ti hi ahi. Hile lengan, tuhin vaihom khom thei ding, pante ho, relation hoi tak a ilak be tomcha ihi lai u, ila pan tun tun gol u khan tuhin, mi pathum in ihung be ding ihiuva. Jeh chun, Lhagao lam thu kahepoi, tahsa lam thu kahepoi, kivaihomna chom chom te ho le, hoitah a isuk jop u. Hichun, tahsa le lhagao a pan lakhom, pan ta ding ihi kit u hi. Tuni hin aman tam ahi. Jeh aman tam kha, aman tam bek bek jeh in, nikhat chu Pathen min in, Pathen loupina pe tiu, ti hi kochom ten ala kigong gal chu. Tuni hin mi ho hile, mun chom chom a um, nungak tangval le, hun khopi pan thei dan dan in ala pang u. Hun khopi a hin tuni hin amaho hin en le, mi hi tom eisak mama ding u ahi. Ahin jete ho chule hun khopi ala pang u. Hichun, boina chom chom te ho jeh in, jat chom chom in thil te ho hi ala um le leng an. Tuni teng a hin, la um lou kal u hin, khosung veng sung a hin, kochom lam hitale, khosung thu lam hitale, atang thu hitale, tuni hin la het ding u kahung gen nop chu, mi kivaihomna in le thei dan dan in, hiti chun kala del tou tou u. Mi tok dan dan in le Lalpan tok jou dingin eila koi u. Hichun, melse tak le ahilou le mi gen le sak ding a hin kala um poi. Jeh chu tuni hin nangho mai in le kahung phong lang ahi. Jeh jo theina, pek jo theina, jeh chun, eineisak theina Pathen ahi. Jeh chun mite angin maimol in kala um poi. Ti hi tuni hin la angun, kahung gen lang ahi. Hichun maban in le, hiti chun, kitho tou jel a, tom le tam hin bangma apo po. Hichun ipankhomna hi ahung hi pen pen sek a. Hichun tunia ipankhom gol u hin, tomcha ala pang te hon bon. Tuk lam hihen lang, chena ding hihen lang, ahilou le, pekdohna ding hihen lang, ila bol jou vo hile tuni inpi pu hung ta, jeh bana chun, ahilou le thil vak semphat ding le le, asempha thei ding um ta, jeh bana chun, sol nopna inei le leng an sol thei ding mi ihung pun be hi. Tuni hin, mihem ginchat tah lou nunga tuni hin kimu kit, kivaidon thei kit ihiu ti hi, ichung u hin mu thei in aum jeh in tuni hin kochom in jeh chu thupi tak mai in kigel in, anek le don thu chu thuchom hitale, mi atom atam thu chu thuchom hitale, tuni hin jeh chu thupi tak a ingai jeh un tunia aloupi pen ding chu Pathen loupina ipek ding u chu jeh chu ikidoi in, hichun, chule tuni hun a maicham ibol ding u hile, maban a ding amaho hinkho hihen lang, kho le veng a ding hihen lang, achengkhom jouse te ho hin, Pathen maljolna, Pathen in tuni chan a molpho louva eila puitun nau chunga, maban a le eipui jel theina ding u tin tunin, kipana maicham le, hichun malam a dinga, Pathen kinga eidot pek dinga tuni hin, Pastor pa le, jeh maicham chu bol ding ihiu, ti hi tuni hin, kochom mite ho le khosung mite hon, igen gol in koima ikiphat lam lou ding uhi, nung le kei jeh tak a chun kabol poi, ahilou le, amau chun abol in, jeh chu kabol, tunung a jeh chu inei tah lou ding u ahi, tuni hin, ileng tah kei u ibol u ahi, ti hi hung hi mai ahi. Ti hi koima anung nung le ma le, jeh tak a chu jeh kavak bol lou ahile, tia, mo, ngaidan chom chom inei tah lou ding u ahi. Tuni hin, ileng tah kei u ibol u ahi. Ileng tah kei u ibol khom u ahitai, ibol u ahitai, ti pa hi ilak ding u ahi, ti hi. Tunin, chule atopna dingin, tunia, jeh lai tak a, ima ngu, hung chudok thei te ho hin le, tuni hin, lentah a kibol jou lou le leng an tunin, kochom ten, kavaidon nau, jeh bana chun, kalamdot nau, kabol thei sun u kochom in, hiti hin, tuni hin, la angu hin, kahung bol u hi. Tuni hin, atopna dingin, kochom mipi jouse le, tunia umlou te ho, mun chom chom a um te ho le, ahilou le tunia sopi u le nao hung taikhom te ho hin le tunin, nangho hi kavaidon ui ti hetsakna in, kaban changlam chet u, kachibai buk nau le, kaloplut nauvin, hung tung ing katin u, jeh chu, jeh jo chule, keima hun, hung kichai ta ding ahi. Tuin nangho le eivak dinpeh un lang. Tunia damtah a Pathen in eikimu khomsak nau, kivaidonna in, mipi ho jousen, iban changlam che diu vak tung hite ve. Ole, ei chot peh u kahen lang. Gen khel, gen val um ahile, ngaidam hitin u, kochom lama hun kahung lakna ichan chu hihen lang. Gen khel um ahile, kingaithem hitin u, tuni Pathen doilam jong igen khak sunte ho Lalpan, imalam mu, Pathen puihoina chang chet hitiu, ti hi atopna kahung gen ahi.